Musim hujan telah tiba. Pakaian kotor bisa menumpuk, pakaian pun jadi lama kering menimbulkan bau apek. Kini kami punya solusi untuk Anda. Easy Clean Serbuk Pembersih Serbaguna. Mencerahkan pakaian. Tidak memudarkan warna pakaian. Aman untuk pakaian bayi. Dan tidak menimbulkan bau apek walau direndam semalaman. Segera miliki Easy Clean di rumah Anda.